Nitwa Medali Bashana nkaba ndi umuyobozi w'ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside, imwe mu ngoro 8 zigize ikigo cy'igihugu cy'inteko y'umuco. Iyi ngoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside ikaba yarafunguwe ku mugaragaro na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku itariki 13 z'ukwezi kwa 12 mu 2017. Ikaba ari ingoro yubatse mu ngoro y'inteko nshingamateko, kubera ko iyi ngoro y'inteko nshingamateko niyo yacumbikiye abanyapolitike ba RPF Inkotanyi ndetse n'abasirikare 600 ba RPA ubwo biteguraga gushyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha yateganyaga ko hagomba kubaho leta y'inzibacyuho yaguye y'ubumwe bw'abanyarwanda ndetse n'inteko nshingamateko ihuriweho n'imitwe yombi. Iyi ngoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside ikaba igizwe n'ibice bibiri. Igice cyo hanze kigizwe n'amamonima atandukanye agaragaza amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside, hanyuma n'igice cy'imbere gikubiyemo nanone ibyumba bigera kuri 11 nabyo bikubiye mu bice bitatu, aho twibanda cyane cyane ku nzira y'imishyikirano ya Arusha, ndetse tukanareba ikindi gice kijyanye n'uko umugambi wa jenoside wateguwe n'uko washyizwe mu bikorwa, ndetse ibakaba ari nabyo bisasira itangwa ry'itegeko ryatanzwe ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 muri 1994, ritanzwe n'umugaba mukuru w'ingabo za RPA Major General Paul Kagame ahagana saa 9 z'amanywa, akariha abagaba b'ingabo abasaba ko bagomba guhagarika jenoside bakarokora bicwaga ndetse bagasenya n'ibirindiro by'umwanzi. Hakaba hanakubiyemo n'ibikorwa by'ubutabazi ndetse n'ibitero bitandukanye bikakaye byagiye bikorwa ku ngabo za FAR hagamijwe kugira ngo zinegekazwe, hanyuma ibikorwa by'ubutabazi bishoboke kugeza ku itariki 4 z'ukwezi kwa 7 ubwo umujyi wa Kigali wabohorwaga, ndetse ku itariki 19 hagashyirwaho guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda. Hakaza rero icyiciro nanone gisoza cy'abanyarwanda bagize uruhare mu bikorwa by'ubutabazi cyangwa se ubumuntu mu gihe cya jenoside, barokora abahigwaga cyane cyane babahisha bakanabashyikiriza ingabo za RPA. Ibyo nibyo bikubiye muri iyi ngoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside.